J'espère que vous allez bien. Suumay on no waɗi on doyi. J'espère que Yette Diallo ɓey ɓe waawde hoorde quoi. Suumay on waawaali ɓe taw. Hiɗo e jam. Ah, jama, hannde miɗo welti. Miɗo welti, miɗo welti, miɗo welti. Miɗo weltani surtout Nenan Jara, miɗo weltani Baba Mbora, miɗo weltani Allahu Lanɗo. Miɗo weltani Allahu Lanɗo taguɗo lan on. E miɗo weltani vraiment moodi an, miɗo weltani ɓiɓɓe an ɓen. Je suis la femme la plus heureuse au monde aujourd'hui. Je suis vraiment très, très contente. Kono waɗi ɗum, ko ko mi reevinoo heɓugol nanugol e nanira ɗoppi an ɗin depuis duuɓi, ko ɗum mi nani hannde. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, miɗo weltani Allahu Lanɗo. Mi juutii wowlude, mi neeɓii wowlude, mais hari Alla muuyaali. Mais Allahu Lanɗo no anndi miɗo miijinoo fii mun. Si mi juuliino, mi toroto Allahu Lanɗo, Yalla ittu ɗum ɗon seke ka ɓernde moodi an. Tout simplement, hara iwiraali e an min, mais ye iwir ka ɓernde makko. Parce que huunde kala ko waɗata, waɗire hoore ɓernde laaɓunde. Sa waɗiraali e hoore ɓernde laaɓunde, a waɗay fii waɗangol yimɓe ɓen. Min mi yiɗaa waɗangol yimɓe ɓen hara welataa lan. Kala ko mi waɗata, sagan ka ka ɓernde an iwata. Sagan si mi wallitoto goɗɗo, si mi okkay goɗɗo, si mi waɗay huunde, sagan ko e hoore ɓernde laaɓunde iwata. Naa mi waɗu fii e goɗɗo innan mi waɗii. Naa e goɗɗo innan a jaaraama maa ko ɗum ɗo e weltano lan. Sagan kala ko mi waɗata, ko fii Alla e Nelaaɗo e wooti Annabiijo. Parce que nder oo aduna, kala ko waɗuɗen, ko ɗum hootidete e muuɗum ka gaburu men. Wonaa ko waɗanɗen goɗɗo de, ko ko waɗanɗen hoore men kon, ko waɗirɗen e hoore ɓernde laaɓunde, ko ɗum ɗon naɓorten ka gaburu meɗen. Donc, huunde sa waɗay nde, waɗir nde fii Alla e Nelaaɗo e wooti Annabiijo. Wota waɗir nde fii e goɗɗo wowle innde moƴƴunde. Wota waɗir nde fii yimɓe ɓen wota ɓe wowle ko boni. Waɗu ko duwaɗaa waɗde kon, rôle maa on, devoir maa on, droitji maa ɗin, waɗu ɗum ɗon. Parce que ɲande janngo, an tun ka gaburu maa, ko an tun jugete. Naa an e mo waɗanɗaa on. Min, ko mi respectuɗo yimɓe ɓen fop. Ko mi respectuɗo culture mo kala, religion mo kala, mi jugetaa hay e gooto. Mi aɲaa hay e gooto, mi wonaa raciste. Miɗo yiɗi fow, si woni haa mi aɲii goɗɗo ko sabu jikku makko on. Mais mi aɲirtaa mo sabu culture makko, mi aɲirtaa mo sabu religion makko. Ko sabu jikku makko on waɗata haa mi aɲa mo. Amin mi waawataa aɲude bano Aadama, sauf sa hollan ko boni. Sa hollii lan ko boni, mi yi'ii pellet ko wonɗaa waɗde ko naa ko moƴƴi, en fottataa. Parce que min kala ko mi waɗata, mi waɗiray woni hoore ɓernde laaɓunde. Sa yiɗii lan e hoore ɗum ɗon, alhamdulillahi rabbil alamina, ko en gooto. Sa aɲii lan, naa fus mo kala e jokku laawol mum kadi. Mais min kala ko mi waɗata ka aduna an ɗoo, ko e hoore ɓernde laaɓunde. Wowloowo goonga non maraa amiiɓe buy. Wowloowo goonga, mo fenataa, on ɗon naa yiɗeteeɗo. Min, kala ko mi waɗata e taw tun hara ko e hoore ɓernde laaɓunde, parce que ko hombo mi hulata? Ko Allaahu Lanɗo, naa bano Aadama. Hannde mawɓe am ɓe feƴƴini. Mi ɗenƴotaako gooto, parce que ka mi jooɗi ɗoo, gooto joƴƴinaa lan ɗoo, si wonaa Allaahu Lanɗo. Kala ko mi waɗi hannde, ko ɗum mi hettoyta ɲande janngo. Ko Alla ɲaawata lan. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Mi juulii, mi torike Allaahu Lanɗo. Yalla naadu diina Islaam ka ɓernde moodi an. Mi torike Allaahu Lanɗo, yalla change nde ɓernde moodi an, watta mo ɓernde julɗo. Mi torike Allaahu Lanɗo, à chaque fois si mi juulii, mi toroto Alla. Yalla naadu diina Islaam ka ɓernde moodi an. Hannde mi anndaa ko honɗum, le 27 mars 2024. Mi anndaa ko fii honɗum. J'ai bien dormi. Et j'ai très bien dormi. Hannde, j'ai très bien dormi. Weeti bimbi, mi immi. Moodi an ari binde an. Mi anndaa ko fii honɗum. Mi noddaali mo yo aru. Hay e fus, o immi o ari binde an. O inni lan, himo faalaa wonde Jibril. Min ni, ah bon, parce que o toujours o inni kanko so wontay julɗo, innde makko nden ko Jibril. O changetaa non innde makko ndeɗa, mais deuxième innde makko nden haray ko Jibril. Innde makko e diina Islam haray ko Jibril. Min ni, ok. Ɓay o wowlanii lan ɗum tan, min ni, ah bon? Après o inni lan, je vais faire le ramadan. Min ni, ah bon? Hiɗa faalaa hoorude? O inni, hii. Min ni, ok. Min ni jooni, mi aray ka jaamiu, mi yahay ka jaamiu, mi lanndoo ɓe fii no convertisoɗaa. Parce que, donc, si hawri hara ɗa faalaa wonde Jibril, ɗa faalaa hoorude, haray faut que naataa ka diina. O inni lan, ok. Hino lan ɗo, miɗo ari nii nii ka jaamiu amen, ndaaree ka internet. Le mosquée de Châteauneuf-sur-Loire. Yahee tappon ka internet, on taway ko ɗon mi woni. Mi tippoo, mi holla on. Nii nii miɗo ari ɗo, mais no ombi, miɗo yahude Orléans. Ɓay nii nii ɓe ombi, mais mi artoyay. Parce que retour an Orléans, mi artay mi yiida e julnoowo on. Imamjo on, parce que ɓe udditay fii futuro. Mi yiida e makko, mi ƴetta rendez-vous fii janngo maa faɓɓi janngo. Mi anndaa, woɓɓe inni lan wo si goɗɗo convertisoto wo ko juma. Ko ɗum waɗi mi inni juma on. Parce que juma kadi ko date important fii an min. Bureau an ko e jumaare feƴƴini. Donc ko ɗum waɗi, mais woɓɓe inni lan wo si goɗɗo convertisoto wo ko juma. Parce que pour moi, c'est que mi faalno hay hannde. Ɓay o wowlanii lan ɗum bimbi, mi faalaa mo addude direct midi ɗo. On faami? Mais woɓɓe inni lan wo ko juma. Min ni, ok, min mi anndaa personnellement, parce que mi naadaali gooto e diina Islam, c'est la première fois haray miɗo naadude moodi an. Donc min ni mo jooni, jooni mi ƴettay rendez-vous fii janngo. Mais ɓay woɓɓe inni lan ko juma, min awa jooni en waɗay juma on. Mais si hawri hara ɓe inni lan janngo, c'est ok. Janngo, midi, si Allahu lan ɗon jaɓi, l'heure ka ɓe inni lan ɗon, mi adday moodi an ɓe convertisa mo ɗon. O prononci déjà parole ji ɗin ka suudu. O prononci parce que min ndaari ka YouTube. O prononci, o répéti ko ɓe wowli kon ka suudu. Mi welti moƴƴa non. Min ndaari. Donc, imo du'a janngude shada on, ko honno ko shada, mi télécharge, mi naɓani mo ka téléphone makko. Donc, min ni mo yo ekkito ɗum ɗon janngugo ɗo e juma. Donc, si Allahu lan ɗo jaɓi, habbe mi holla on mosquée on. Ok, mi holla on. Habbe la. Oui, habbe mi netta ɗum on. Oui, miɗo ari. Oui. Ko ɗo woni mosquée on. Donc, ɗa ko fii worɓe ɓen, ɗo ko rewɓe ɓen. Ko ɗo men naatirta menen fii naafugol ngo. Ɗo ko fii worɓe ɓen. Hino ɗo jaami on. Ndaare moƴƴa ka internet, on yi'ay. Hino mo ɗo. Ko binde an, o woɗɗa. On yi'i. Association franco-turque Castelnovienne. Ok? On yi'i ka. Donc, hino ko ɗo. Ɗo ko fii rewɓe ɓen. Ɗo ko fii rewɓe ɓen, ɗa ko fii worɓe ɓen. Ko jaami amen on ni. Châteauneuf-sur-Loire, ndaare ka internet, on yi'ay. Ndaare ka internet, on yi'ay. On yi'i. Donc, ɗa ko fii worɓe ɓen. Ɗo ko fii rewɓe ɓen. O salle ɗo ko fii rewɓe ɓen ɗo, ɗa ko fii worɓe ɓen. Donc, haray, hino. Ndaare ka internet, on yi'ay place on. Ok? On yi'ay laawol ngol. Hara ɓe holli laawol ngol, on yi'i. Ndaare ka internet, ko jaami amen on ni. Donc, si Allah jaɓi, ko ɗo mi addata mo. Soit janngo maa faɓɓi janngo, ko ɓe yewti law wo, haray ko ɗum. On yi'i. Donc, miɗo ari ni ni no fermi. On yi'i onon tigi no fermi ka. Donc, mi artay tout à l'heure, miɗo da yawde Orly, on yi'i no fermi. Gooto alaa ɗo. Si ɓe ɗo haray ɓe ka yaasi. Hino ko jaami amen on ni, Châteauneuf. Voilà, ko ɗo juulete. Ok? Ndaare ka internet, mosquée de Châteauneuf-sur-Loire. On yi'ay. Ko ɗo. Ouh, il fait froid. Donc, miɗo ari ƴettugo rendez-vous, mais ɓe alaa ɗo. Donc, mi artay tout à l'heure. Si Allah jaɓi. Ouh, j'ai froid, il fait froid dehors. Donc, mi artay jooni. Donc, haray, miɗo welti vraiment parce que moodi an, o holli lan giggol façon ji ɗin fop. O holli lan giggol, c'est que côté civil, mariage maɓɓe français on, o holli lan, mo yiɗi lan. C'est que mi nawni ɗo pendant une année, o sacrifié ke fii kanko, fii min ta mi ƴettu contraception, ta mi nawni hoore an hannde kadi. Kanko o sacrifié ke fii soutenugol lan min, min gayni jiidaade, alhamdulillahi rabbil alamina. On côté ɗo. Jooni ko heddi ko prouvangol lan vraiment mo yiɗi lan côté diina Islam. E ɗum ɗon iwri ka hunduko makko. Kanko tigi o décidi waɗugo, na min de inni mo yo waɗu. Parce que min mi innuno, sagan ko Lagine o waɗata ɗum. Min mi innuno, sagan ñande min yehi Lagine o, hara o convertisoto ton. Mais hannde, Allahu lan ɗon ko seede, mi wondra e ndu lewru suumayeeru, mi alaa on fenande. Ka hunduko moodi an iwri, hannde bimbi, mi finu tun, O ari o ɓaarii lan. O wowlani lan ɗin konnguli ɗon. Mo faalaa wonde Jibril, imo faalaa hoorude. On ni, est-ce que miɗo waawi mo hollude? Min ni, oui, y a pas de souci, mi hollete. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Donc, je suis vraiment très fière de moi et je suis très, très contente. Ko Allah addi ɗum ɗon. Ko Allah addani lan on message ɗon. Min ko mi waɗi ko juulugo toro Allah. Mi hoori, mi juuli, mi torike Allah. Yalla change ɓernde moodi an nden. Naada mo e nder diina Islam. Min ko ɗum ɗon tun min mi waɗi. Mi waɗaali goɗɗum goo. Mi arselaali moodi an, mi jeejaali moodi an, mi waɗa. Parce que ko mi faalano ko e iw ka ɓernde makko. Ko e iw ka ɓernde makko. Iwri ka ɓernde makko. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Si hawri hara ko forsugol mo no waɗa goɗɗum, haray no mi waɗino ɗum depuis duuɓi 14 ila men wondi. Kaaw Bordo ko moodi an. Ko mo mi yiɗi. C'est l'homme de ma vie. C'est ma vie, c'est ma raison de vivre, c'est mon mari. Et il restera mon mari à vie. Il restera mon mari. Ko baaba ɓiɓɓe am ɓen. Himo yiɗi lan, mo yiɗi ɓiɓɓe am ɓen, mo yiɗani lan. E mi yiɗay mo haa ñande janngo. Mi yiɗay mo haa ñande janngo. Ko mi toroto Allaahu lanɗo, Yalla yaafo min kala ko min bonni. Kala ko min bonni e nder o aduna, ko tawata hara meɗen waɗi, ko tawata hara Allaahu lanɗo yiɗaa yarlaaki. Miɗo tori Allaahu lanɗo, Yalla yaafo lan. Mais, Kaaw Bordo, c'est mon mari, tout simplement. Ko moodi an, parce que mo yiɗani lan. Mo yiɗi bonheur an on. Himo yiɗani lan, c'est que janngo si innaama ɗo, ɓernde e itte, min mi wattane fii yo mi hettu cellal an. Kaaw Bordo sacrifié to fii an min. Je sais que c'est un homme qui est capable de tout pour moi. C'est un homme qui est capable de tout. Il m'a prouvé par tous les moyens. A plus B. Himo yiɗi lan. Ko ɗum ɗo kadi heddi. Ɗum ɗo kadi o waɗay. Si Allaahu lanɗo janngo, soit si ɓe jaɓi mi waɗay live. Soit si ɓe jaɓi. Kaaw Bordo non yiɗaa trop vidéoji, photo, o yiɗaa trop suga ɗin piiji quoi. On faami, il est pas à l'aise en fait sur les images. Ko ɗum waɗi on yi'ay piiji goo no ton Kaaw Bordo jaɓataa yaltutugo. Mais min mi waɗay, mais lui, il n'est pas à l'aise dans ça, il n'aime pas trop. Hay ɓiɓɓe am ɓe yiɗaa fayda. Min mi waɗay, mi postay ɓe, mais ɓe yiɗaa. Mais si Allah jaɓi, janngo mi waɗay. Soit live, soit vidéo, mi filma, mi adda yi'on. Kanko tigiri ko ɓe convertisata mo ɗon. Si Allaahu lanɗo jaɓi, mi waɗa yi'on. Donc, mi alaa non waɗirde fii mooɗon. Attention. Mi alaa waɗirde fii mooɗon. Mais ɓay ɗo metti fii, on tigi inna on waɗi hara. Ɗa, on tigi no waawi waɗde ɗum hay ka suudu. Besonaaki yawgo hay e mosquée. On tigi besonaaki hay e imaamu fii waɗugo ɗin piiji. Kanko tu e Allaahu lanɗo yoni. Kanko tu e Allaahu lanɗo yoni. Besonaaki hay yawgo e mosquée. Maa ɗum goɗɗo e waɗa mo. Kanko tu e Allaahu lanɗo mo waawi répétude o waɗana hoore makko. Mais sagan o waɗay ka jaami'u. Et puis, ɓay ko suumaye kadi, alhamdulillahi rabbil alamina, yo waɗu e ndu lewru suumayeeru ɗo. Donc, haray miɗo welti no gasara ko bakkatuuji Allaahu lanɗo wollan ittande. O addani lan o message ɗo, alhamdulillahi rabbil alamina, miɗo weltani Allaahu lanɗo. Min on mi juuli, mi torike Allah, Allah jaabini. Allah jaabini suwe an on. Saganka ka hunduko makko iwata. Saganka ka ɓernde makko. Hande mi waalike, mi ɗaanorike wa boobo penu. Weeti bimbi mi, moodi an no binɗe an. O ari o ɓadii la, o inni la hande mo faalaa wonde Jibril, mo faalaa hoorude. E jama, ko no mi waɗata de plus? Ko no mi waɗata de plus? Mi weltanta ko Allah. Mi weltanto Allah. Mi immaaki, mi inni mo waɗu ɗum ɗo, waɗu ɗum ɗo. Mi finu. O ari kanko tigi o inni lan mo faalaa waɗde. Mi weltotaako. Donc miɗo weltani Allaahu lanɗo. Et puis mo respecti. Mo respecti la, mo respecti diina an kan. Donc si lan hoori o bonnata, e si lan huntaade haray mo ɗo mo inna la yo mi waɗu doyi, wota mi muusi reedu an ɗum, ta mi ñaamu trop haa mi udda honno estomac an on. Donc vraiment, il prend soin de moi. Donc, alhamdulillahi rabbil alamina, miɗo weltani Allaahu lanɗo. Donc, miɗo ndaarde, si mi arti naane, miɗo duwa yaltude, miɗo duwa yawde ni hors Lyon. On faami, si mi artoy jooni, mi ndaaray, mi rewray ɗo, parce que haray futuro on heewi, mi reway ɗo, mi annda. Si hawri hara pellet, e ɓe waaway waɗde ɗum janngo ma faɗɗi janngo, le plus rapidement possible. On faami, ndaare ka internet, Châteauneuf-sur-Loire, on yi'ay mosquée on ko ɗo woni. Mosquée on ko ɗo woni. Mi télécharge kadi ko duwa janngude ko, yii. Ko ɗum ɗo duwa janngude. O yii mi naɓanii mo ka WhatsApp, o yii. Mi naɓanii mo. Donc, mo mari, mi naɓanii mo. Ko ɗum ɗo duwa janngude. Donc, min ni mo yo janngu ɗum ɗo. Mbela non. إلا الله، إلا الله. وأشهد، وأشهد أن، أن محمدا، محمدا رسول الله، رسول الله. Donc, o yii, mi naɓanii mo ɗum ɗo, imo janngude. أشهد، أشهد أن لا إله، أن لا إله إلا الله، إلا الله. وأشهد، وأشهد أن، أن محمدا، محمدا رسول الله، رسول الله. Donc, o yii, mi naɓanii mo, o yii ka. Ino ɗo, o yii mo ka. O yii kanko ni. Mi naɓanii mo, o yii message on. Wa, min ni mo yo janngu ɗum ɗo. Donc, ko ɗum ɗo o répéti naani. Ɗum ɗo o répéti haute voix, o janngi naani. Donc, o waɗi déjà ɗum ɗo, o répéti, o janngi. Mais o waɗay ɗo kadi, ɓee ɗo ɓe confirma. Oui, o waɗi. Ko Allahu Lanɗo non confirmata. Mais sagan o waɗa yeeso ɓee ɗo kadi ka jaami'u amen ɗo, confirma. Haray ɗon c'est bon, haray ɗon ɓernde an nden waalike few. Haray ɗon ɓernde an nden waalike few. Haray la patience paye toujours. La patience paye toujours. Quand on veut changer un homme, on peut le changer sans le forcer. Naa ko forcete, naa ya force goɗɗo e naato e diina. Mi forsataa goɗɗo e naato e diina. Mo yiɗi lan, miɗo yiɗi mo, meɗen yiɗindiri. Alla okkorii men ɓiɓɓe. So o yiɗanaano men, okkortaano men ɓiɓɓe. O okkorii men ɓiɓɓe, ɓiɓɓe an ɓen ko julɓe. Donc, ko moodi an heddino yo tawtan, o tawta ɓiɓɓe an ɓen. Men foppu men wona huunde wootere. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Moodi an, à partir de hannde, min nay, à partir de hannde ka o répéti ɗum ɗo ka suudu, moodi an ko julɗo. À partir de hannde ka o répéti ɗum ɗo hakkunde makko, kanko e Allahu Lanɗo on, e yeeso ɓeyngu makko, à partir de hannde moodi an ko julɗo. Mais à partir de janngo, o waɗay ɗum ɗo kadi yeeso ɓee ɗo, ɓee ɗo kadi ɓe confirma e nder jaami on, hara ko e nder jaami kadi confirmete. Donc si Allahu Lanɗo jaɓi, mais miɗo anndi déjà hakkunde makko e Allahu Lanɗo on ko julɗo, hakkunde amen menen ɗiɗo ko mi seede ko julɗo, mais ɓee ɗo kadi sagan ɓe wona e seede e nder o jaami ɗo, ɓe wona e seede moodi an wonti julɗo, tout simplement. Donc haray miɗo weltani Allahu Lanɗo, miɗo weltani kadi encourage ɓe lan ɓen foppu conseil lan, e même si des fois si metti lan seeɗa, e haray miɗo weltani on, parce que au fond de moi, je sais c'est la vérité. Au fond de moi, je sais que moodi an e no dowa wontude julɗo, mais mi faalanooka mo forsude. Mi yiɗaa forsugo, mi forsataa hay e gooto. Mi faalanooka mo forsude, mais je le sais, mais comme je l'aime, je vais pas l'abandonner. Ɓay miɗo yiɗi mo, mi accitataa mo fii julɗo goo maa goɗɗo goo. Non, je sais que si Alla no yiɗidi men, si Allahu Lanɗo no muuyi, ko kanko wonata moodi an ka aduna ɗo, aduna e laakara. Ko kanko mi jooɗanto haa mi maaya. Allahu Lanɗo on change e ɓernde makko nden. E ko ɗum Allahu Lanɗo waɗi. Iwri e hoore makko, o change ɓernde makko nden. Donc, moodi an, si Allahu Lanɗo on jaɓi, ɗo kadi ɓe confirmay. Donc, voilà. Mi anndi noon, ɓay o inni noon jooni no o hooray. E, hewti noon ka mi jala. Hewti noon ka mi jala. Ɗo anndi ko no inni lan. Wo ɗaanoto ñalorma fof, wo so hoori o ɗaano. Wo so hoori o ɗaanoto, comme ça la journée va passer vite. Min, ok, y a pas de souci. Mais taw yejjitu noon prière ji ɗin kadi, eh. Donc, si Allahu Lanɗo jaɓi, mi préparay mo 4 heures du matin, hara men immoto ɓe ñaama, et puis men juula, après, voilà, o hoora noon e bimbi ñalorma. Mais hara ɗo ɓe confirme mo, mais saga o fuɗɗoto vendredi on, si Allahu Lanɗo jaɓi, hoorugol ngo fuɗɗoto vendredi. Janngo ɓe confirma ɗum ɗo fof muɗum, ɓe conseilla mo ko honɗo e honɗo o waɗata, janngo o fuɗɗo. Mais au moins l'année prochaine, miɗo anndi si suumaye aroyi, donc haray ɗo o ekkitike piiji buy ɗo e suumaye aroyde, si Allah okkori men balɗe ɗo e ɗo. Hara o ekkitike piiji bus, donc si Allahu Lanɗo jaɓi hara ɗon kadi o waaway hoorde si mo faala arde ɗo, o yiida e ɓee ɗo, no o juulida e ɓee ɗo. En tout cas, je vais essayer de l'encourager maximum que je peux. Je vais, voilà, mi jannga haa ton, mi jannga haa ton. Mais bero ko on tigi janngi kon ko juulirta ko on tigi no faami ɗum ɗon. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. On tigi besonaaki lannintinagol kaamilu on fof fii e woni julɗo. On faami? Mais on tigi e taw tun hara no waawi au moins suuratji ko waawata juulirde, e ko waawata, en tout cas, wala waɗirde duwaaji toro Allah, minimum de base au moins hara on tigi no andi fii ɗum ɗo. Donc, alhamdulillahi rabbil alamina. Donc, haray jama, miɗo hootude, o yimi lan ari ka mosquée. Ndaare ka internet, o yi'ay ko mosquée on ni. Donc, voilà, ko mosquée on ni ka amen ɗo. Ok, mosquée no ka amen ɗo, o woɗɗaaki ka an ɗo. O woɗɗaaki, elle est à même pas 5 minutes en voiture. Ko binde ka amen ɗo. On tigi ko ɗo arata naafa, min e kawtal an ko ɗo men arata men naafa. No woodi salle fii rewɓe ɓen, yeeso ko fii worɓe ɓen. Ɗo kadi ɓe jannay Alqur'aana. Ɗo kadi ɓe jannay paykoy koy Alqur'aana. Une fois par semaine, mi sikki le mercredi, 30 minutes comme ça. Ɓe jannay paykoy koy Alqur'aana. Donc voilà, en tout cas, haray ko teddungal mooɗon, onon yiɗuɓe lan ɓen, fanɓe an ɓen, conseil ɓe lan ɓen, hay ɓe critique ɓe lan, on jaaraama. Hay onon critique ɓe lan ɓen, on jaaraama. Donc haray vraiment, alhamdulillahi rabbil alamina. Donc min miɗo accepte critique, y a pas de problème. Min miɗo accepte critique. Donc ko woni, mi bonnata ngurndan an ɗan sabu critique. Mi bonnata ngurndan an ɗan fii goɗɗo. Mais miɗo accepte wowleede piiji ɗi 9 e 10. Miɗo accepte hay yenneede. Miɗo accepte piiji ɗi 9 e 10. Si mi yi'ii ko mi huutoro e nder muɗum, mi ƴetta e mi huutora. Ko mi huutortaako kon, ko nafata lan kon, mi ƴetta e mi waɗa e nder poubelle, mi hawka ton. Mais ko nafata lan kon, ɗum ɗo mi ƴetta e mi huutora. Parce que dans la vie, des fois, il faut hay critique ji ɗin kadi no nafa. Des fois, no nafa. C'est vrai, wowlaneede goonga no muusi. Wowlaneede goonga, goonga, ko goonga non ɓuri lammude. Goonga non no lammi ɓuri hay kaccu. Goonga kan no lammi ɓuri hay kaccu. Donc, des fois, faut que yaha ka critique fii wowlango on tigi, faut que haɓida e on tigi fii wowlanaa mo goonga kan. Parce que au moins, si ɗen anndi goonga no muusi, goonga no muusi, goonga no lammiri wa kaccu. Wela, wela ɓennude, wela fii, wela ñaamugo. Donc, des fois, il faut que on tigi yehira on côté ɗon. Donc, alhamdulillahi rabbil alamina, miɗo weltani Allahu lanɗo taguɗo lan on. Et je dis Dieu merci. Allah jaaraama. Parce que ko Allah itti ɗum ɗo ka ɓernde makko. Mi forsataano mo kadi non. Jamais mi forsano moodi an e naato e diina Islam. Ɗum naa ko forsete. Ɗum ka ka ɓernde duwa iwde. Ka ka ɓernde duwa iwde. Si iwi ka ɓernde, haray c'est bon. Haray c'est bon. Donc, miɗo anndi gorko on si mo yiɗu ma ko neeɓi juutude wo changer d'avis. Rien n'est trop tard. Tout est possible dans la vie. Rien n'est trop tard. Hay e fus wona trop tard. Yalla taw hara. Yalla taw hara. Bakkatuuji amen ɗin foppo. Yo taw hara ko men bonni kon foppo e nder o aduna. Allahu lanɗo waylitanay men ɗum e hoore ko moƴƴi. Hara o waylitanay men ɗum e hoore ko moƴƴi. Wontanay men ko moƴƴi. Tout simplement, ɓay ko e hoore ɓernde laaɓunde iwri, ko e makko iwri, ka ka hunduko makko iwi. Naa mi min mi habbanooki ay o wowlanan fii ɗum ɗo hannde. Mi wondiran e Allahu lanɗo, mi habbanooki few moodi ay wowlanan ɗum ɗo hannde. Mi anndaa ko fii honɗum, weeti bimbi tun, mi finii tun, o ari o wowlanii lan ɗum ɗo. Alhamdulillah rabbil alamina. Je sais qu'il m'aime. Il fera tout. Goonga ko inni kon, o inni lan mo yiɗi lan, o waɗay piiji ɗi 9 e 10 fii an min. Il fera tout pour que je sois heureuse. Donc, je sais qu'il fera tout pour moi. Mais kala ko waɗata kadi fii an min, mi yiɗaa rondago hakke makko. Kala ko waɗata fii an min, yo taw hara ko e makko iwri, hara ko e hoore ɓernde laaɓunde iwi. Hara imo woni prêt, parce que sa wona prêt kadi, a waawataa waɗde ɗin piiji. Ko forsuɗaa goɗɗo wo, ko forsuɗaa goɗɗo. So wona prêt, o faalaaka waɗde, siɗa faala waɗa piiji ɗin 9 e 10, o waɗata. O waɗata. Parce que hay so waɗi sahi ka welduɗon ɗon, so on haɓi, o accito e. O accito e. Donc, e taw hana ko e ɓernde makko iwri. Ɓay haray ko e ɓernde makko iwri. Min o yi'ii miɗo juulde, o yi'ii miɗo hoorde, o yi'ii min miɗo hooli. O yi'ii kadi mi innii ɓiɓɓe am ɓen ko ɓe julɓe. Ɗum ɗo himo anndi ɗum ɗon ɓiɓɓe am ɓen ko ɓe julɓe. Donc, kanko tigi o yi'ii ɗum ɗo, o décidi tawtugol men. Alhamdulillahi rabbil alamina. Miɗo weltani Allahu lanɗo. Tout simplement. Min ko mi waɗi ko torago Allahu lanɗo, yo Allah change ɓernde moodi an nden, wattana mo ɓernde julɗo. Ko ɗum mi lanndi. Ko ɗum mi lanndi. Allahu lanɗo wayliti ɓernde makko nden. Kanko tigi o ari o wowlanii lan. Hannde kadi ko honno mi mari? Na weltanago Allah. Na weltanago Allah, ko weltanago Allah. Donc haray alhamdulillahi rabbil alamina. Janngo, si yawri yara ko janngo ma faɗɗi janngo. En tout cas, soit mi postana on vidéo on si mi waawaali filmude, soit live no mi sikka mi waaway waɗde live no gasa ko vidéo mi waɗoyta. Parce que min tigi de argo ka jaami waɗa live ka jaami, mi yiɗaa en fait teddunga jaami on. Woni mi yiɗaa fijirgo ɗin piiji ko en fait. Mais Ɗum gasa vidéo, mi waawa e filmude vidéo on ka waɗata ɗon. Si Allahu Lanɗo jaɓi, mi argo waɗa live. En fait, j'ai rien à vous prouver, quoi, sur ce côté-là. Parce que na fii mooɗon mi woni waɗirde. Na fii mooɗon. On faami? Na fii mooɗon kanko o woni waɗirde. Kanko tun ɲa o jaɓata hay mi posta mo on. Si ko kanko tun o jaɓata hay mi posta mo on côté ɗon. On faami? Donc, miɗo anndi on côté ɗon, waɗugol live on, min haray no teddani lan ko suuma e nin, ko e nder jaami'u, naatugol nder ton inna waɗa e live. Non, non. Min haray no teddani lan waɗugol live nder ton. Mais no gasa, mi waɗa e vidéo on. On faami? Non, mi ndaara ɗo ko ɓe inni lan wo si ko janngo, si ko faɗɗi janngo, miɗo anndi hannde kiikiiɗe on, non. Mais janngo ɓay ni ne yiino fermi. Donc, moodi an no yaande paykoy koy, honno ka sport e ka mawɓe makko ɓen. Donc, hannde o woni trop tard. Mais janngo ma faɗɗi janngo. Ɓee ɗo ko ko ɓe inni lan wo, si ɓe inni lan ko janngo, ɓe jonni lan l'heure. Mi waɗay tout possible fii addugo moodi an. Ɓay mo ka suudu. Imo ka suudu janngo, imo ka suudu faɗɗi janngo. L'heure mo ɓe inni lan wo, si ɓe inni lan janngo bimbi, telle heure, mi adday mo janngo bimbi, telle heure. Si ɓe inni lan ko faɗɗi janngo, mi adday mo faɗɗi janngo. Ko kamɓe anndi, na min anndi. Mais l'heure ka ɓe woni ɗon disponible, si ɓe inni lan ko l'heure ɗo, ko l'heure ɗo, mi waawataa ɓe feƴƴitaade. Mi waawataa ɓe feƴƴitaade. Mais live on, ɗum ɗo mi waawataa on promettude mi waɗay live, mais no gasa vidéo. Mi waɗay vidéo, mi postana on, si Allahu Lanɗo jaɓi, mais live on, ɗum ɗon mi sikka, mi waaway waɗde nder ton, quoi, sabu teddungal jaami on, tout simplement. Sabu teddungal mosquée on. Nani? E kamɓe ɓay mi anndaa ɓe kadi moƴƴa, donc curkuɓe, mi anndaa ɓe moƴƴa. Donc mi waawataa présentaade tout, mi ƴetta téléphone on, a innay ko fii Facebook mi woni waɗirande piiji ɗi. Non, na fii Facebook mi woni waɗirande piiji ɗi. Donc, mi waawataa arde ɗo, mi ƴetta téléphone, habbe mi waɗa live, habbe mi waɗa live. Non. Mais, si awri hara miɗo waawi waɗde, dérangeataa ɓe. Y a pas de souci. Mais min on mi hersay waɗugol live on, quoi. Mais no gasa mi waɗay vidéo on. Vidéo mi waɗirta, vidéo on ɗum ɗo mi waɗay, miɗo waawi filmude. Ɗum ɗo miɗo waawi filmude, mi postana on. Y a pas de souci. Mais ko live o woni mi anndaa si mi waaway waɗde. Tout simplement. Nani? On verra. Voilà, buy inni, alors, vendredi ka jeudi, buy inni lan vendredi. Jooni non min mi anndaa. Woɓɓe no innde, hay jooni jooni si lan waawi waɗde min. O wowli konnguli ɗin ka suudu. Ɗum ɗo wowli, hay vidéo mi naɓani mo. Mo répétude ka suudu. On faami? Mais ko woni, niveau date on janngo ma faɗɗi janngo ko ɓuri wo si awri yara Alla muuyi kadi min maayay ɗo e ɗum ɗon. Haray ko ko Alla muuyi kon, mais au moins anniyeeji ɗi no ka ɓernde. C'est l'essentiel. Ka. Winde ɗon, jeudi ka vendredi. Parce que avis ji mon ɗi no woni différent. Jeudi ka vendredi. Et puis, ado waɗde ɗum ɗon, imo duwa salligaade ka o duwa ka salligaade? Ko ɗum mi faala anndude quoi. Mo duwa lootaade ka? Imo duwa lootaade. Mais est-ce que mo duwa waɗde honno ko sunnaaji ɗin ka ko honno? Est-ce que quelqu'un peut me dire ça? Ɗo wayla renseignude ko honɗum? Parce que question an on ko ɗo woni. Ko honno o duwa waɗde ado waɗde ɗum ɗon? Ko honno o duwa waɗde fii Allah? Après ɗum ɗon kadi ko honno o duwa waɗde? So convertissike lanni ko honno o duwa waɗde? Normalement après c'est la prière, non? Mo duwa lootaade o waɗa prière on ka. Ko mbo wayla jonnude avis on seeɗa, après mi coupa, parce que miɗo mari ni route quoi. Ɗo e ɓe fermude. Jeudi ou vendredi, c'est la même chose. Wonaa buzz de, yimɓe wonɓe innude ɓe, "Ee, ko buzz, Yalla dandan fijirgo diina Islam." Min Aïssa Santé Beauté. Min, Yalla dandan. Yalla dandan. Ah, min ko mi dimo ɓii dimo, pullo ɓii pullo. Ka neene e ka baaba. Nokkeeli ɗin fop. Yalla dandan. Mi finu mi tawi ka diina ɗo. Yalla dandan fijirgo diina. Yalla dandan utilisego diina fii buzz. Jamais de la vie. Jamais. Yalla dandan ɗum ɗon. Donc, na buzz de, na buzz mi woni waɗde. Yalla dandan ɗum ɗon. Yalla dandan. Si wonaano goonga, mi waɗataano hay vidéo fii ɗum. Mi fijirtaa ɗum. Yalla dandan. Jamais. Il doit d'abord se laver, après. Oui, il doit se laver. Mais se laver comment? Avec salligi on ka ko honɗum? Ko mbo waawi ƴettude ɗo? O conseiller lan on côté ɗon vite fait. Oui, Alors, moodi an o faalaaka kadi yeeso yimɓe buy. Ɗon anndi mi, moodi an mo woni réservé. Mo woni réservé, o faalaaka yeeso yimɓe buy. C'est vrai, vendredi, no, ɗum ɗo wowlani la, o inni wo, ah, vendredi, il y aura trop du monde, non? Donc, min mo, oui, mais peut-être il va te prendre dans un côté, en fait. Donc, pas devant tout le monde, mais il va te mettre d'un côté. Donc, voilà. Parce que sago makko na yeeso jama on fof. Ɗon anndi moodi an, c'est quelqu'un de réservé, en fait. Voilà. O yiɗaa hollitago. Wona no ɓeyngu makko yiɗiri non. Kanko o yiɗaa hollitago. Moodi an, il est très discret, et c'est quelqu'un de très, très réservé, très, voilà. Donc, Oui, ko ɗum mi woni waɗde, mi ƴettay rendez-vous on. Mi, ayi, mi ari, mais ɓe fermi, tu vois. Iɓe fermi. Oui. Donc, voilà, iɓe fermi. Ni ni gooto alaa ɗo, iɓe fermi. Ko naane mi gayni golle, mais Ah, mi nodditay on jooni si mi gayni. Awa, merci beaucoup. Iɗo waawi lan noddude ka privé an. Onon annduɓe lan ɓen, yimɓe ɓen no noddude lan déjà. Onon annduɓe lan ɓen, anndi non lan ko honɗum e honɗum o duwa waɗde avant et après. Ok? Donc voilà, mais saga o préparoto moƴƴa. Haray Yalla waɗu barke e mooɗon fow mooɗon. Tawaaɓe ɓe e muuɗum haray. Yalla waɗu barke e mooɗon, tout simplement. Yalla jaɓu ko wonɗon hoorude ko e ko wonɗon juulude ko. Haray miɗo weltani on fow mooɗon. Na seeɗa. Merci beaucoup la famille. Donc miɗo duwa continde laawol an ngo parce que sino niɓɓay jooni miɗo duwa waɗde ɗo 30 minutes route. Ñaami. Traverse to. Oui, ɓe wombi. Donc no fermi. Donc faut que mi artoya tout à l'heure. Mi ndaara si mi tournay ɗo. Mi artoyay tout à l'heure si Allah jaɓi. Est-ce que mi waaway tournude ɗo? Yo. Oui, donc voilà. Mi acciti on, mi kontina. Donc hara o yii milan ka yeeso jaamiu ɗo, ko ɗo woni jaamiu. Nani, ko ɗo woni mosquée amen o. Donc mosquée de Châteauneuf-sur-Loire, si on tappi ka internet, o yiyay ko ɗo woni mosquée amen o. Ok. Donc kala arɗo kan ɗo, faalaaɗo arde ka mosquée, ɗo haray no uddita heure ji ɗin no ka internet. Donc haray ɗo no uddita. Ɗo woni ka amen. Merci beaucoup, la famille. Merci beaucoup. Yalla waɗu barke e mooɗon fow mooɗon, haray miɗo weltani on na seeɗa. E miɗo weltani surtout Kaw Porto, je suis trop contente. Miɗo weltani Kaw Porto, je suis vraiment très, très contente. Miɗo weltani Allah lanɗo on, Allah addani la message au mois de Ramadan. E change ɓernde moodi an nde ndu lewru suumayeeru ɗo. Vraiment miɗo weltani Allah lanɗo on. Rowani passé hari miɗo nawni moƴƴa non. Hari miɗo nawni, miɗo nawni, miɗo nawni moƴƴa no ɓandan fow no muusa lan, ƴiye fow no muusa lan. Tawi mi mara cellal few. Tawi mi mara cellal few. Mi torike Allah lanɗo on. Yalla ndikkinan tawna lan e ndu lewru suumayeeru ɗo. O tawni lan e ndu lewru suumayeeru. Mi weltike. O change ɓernde moodi an nden. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Miɗo andi Allah lanɗo on no fittande lan piiji bus, no ittande lan piiji bus. He, huunde heɓataama pour rien. Huunde heɓataama pour rien. C'est que Allah lanɗo on addanii lan ko mi ɓurunoo faaleede ka aduna an ɗoo. Ko heddaninoo lan ko mi waawaali réaliisude, ko tawata hara sagan iwray ka ɓernde moodi an, iwra ka hunduko makko, iwra ka Allah lanɗo on. E mi juulii, mi torike Allah lanɗo on, Yalla waɗanan moodi an kanko tigi o innii lan mo faalaa waɗde. E Allah, ko haa ɗon. Parce que ila men wondi, o wowlanaa lan ɗum ɗo. Ko wowlani lan hannde bimbi kon, mi naniraali mo ɗum ka hunduko. Miɗo anndi moodi an. Mi naniraali ɗum ka hunduko makko. Mais ko wowlani lan kon hannde, miɗo anndi ko signe moolanaaɗo. Hara miɗo weltanii Allaahu lanɗo ko mi waawata ko encouragegol mo, jonna mo force yo waɗu. Accompagna mo, soutena mo e hoore ɗum ɗo. Donc haray miɗo weltanii Allaahu lanɗo. So waɗii ɗum ɗo, haray moodi an waɗanii lan piiji ɗin 9 e 10. Hara o waɗanii lan piiji ɗin 9 e 10. Wallahi, billahi, tallahi. Parce que min kadi ko ɗum ɗo mankannoo lan yo waɗu. Mais mi faalanooka mo forsude, parce que mi yiɗaa forsugol tagaaɗo. Si mi forsino mo, o waɗiri sabu ñande men haɓi woo mo waawi accitude. Donc mi faalanooka mo forsude few, sagan ko e ɓernde laaɓunde iwata. O ekkitoro doy doy, hara kadi mi forsaali mo ekkitagol ngol. Ko e mi yehiran mo doy, o ekkitoo ɗum ɗo, si ɗum ɗo waɗi, o yaha o ekkitoo seeɗa seeɗa, suuratji seeɗa, suuratji ɗiɗi ko waawata juulirde. Hara ɗum ɗon, les ablutions, donc hara ɗum ɗo kadi o ekkitoto seeɗa seeɗa, mi hollay mo. O yehira doy. Avec le temps, ɗo e l'année prochaine, haray o waawi piiji seeɗa. Donc hara o waawi piiji seeɗa. Donc alhamdulillahi rabbil alamina, o décidi waɗugol. Alhamdulillahi. Donc ça, c'est une preuve d'amour devant Dieu. C'est une preuve d'amour pour moi. Ko giggol o holli ɗo, o holli Allaahu lanɗo on mo yiɗi ɓeyngu makko. Et il est prêt à tout pour sa femme. Et je suis vraiment très fière de lui. Miɗo weltani Allah surtout parce que miijo an on, faale an on, ko mi juuli mi torii mo kon, o waɗanii lan. O jaabinanii lan. Hannde, 27 mars, mi anndaa ko hannde nde ñalaande ɗo, non, nde ñalaande ɗo, nde wonay ka aduna an few, nde ñalaande ɗo. Wallahi. Donc, alhamdulillahi rabbil alamina. Donc, miɗo weltani Allaahu lanɗo on, weltani moodi an, weltani hoore an, tout simplement, weltani mawɓe an ɓen. Dieu merci. Hara mi acciti on jama, ok? La patience paye toujours dans les couples. La patience, c'est très important. Ton jento ko yimɓe wowlata on, onon couple on. Jente hoore mon, jente ɓernde mon nden. Jente ɓernde mon nden. Hoolore Allaahu lanɗo, juulee toroɗon Allah. Kala ko faalɗon, juulee toroɗon Allah. Min mi inni on, à chaque fois si mi maapike huunde, à chaque fois si mi faalaama huunde, mi juuli, mi torki Allah, Allaahu lanɗo jaabinanay lan. Kala mo mi torani kadi, kala mo mi waɗani duwaaji, Allaahu lanɗo jaabinay. Parce que ko woni ɗo kon koko laaɓi. Allah nanay message an ɗin fof muɗum, Allah nanay. Allaahu lanɗo nananii lan ɗi message ji ɗo. He, jama, mi weltike few. Mi weltike few. La patience, duuɓi 14, miɗo habbori ɗum ɗo moodi an. Duuɓi 14, mais ɓay tun miɗo yiɗi mo. Ko men anndindirno tawi miɗo mari ɓiɗɗo. Ɓiɗɗo bajjo. Miɗo mari ɓiɗɗo arano an on, hannde miɗo mari ɓiɓɓe tato. Miɗo mari ɓiɗɗo, ɓiɗɗo an yiɗi mo, o yiɗi ɓiɗɗo an on, o yiɗi lan. Non. Tawi ko oɗo woni gorko an on. Mais je me suis patientée. Je me suis patientée. Allaahu lanɗo ittanii lan annde. Miɗo weltanii Allaahu lanɗo. Yalla moƴƴin hakkunde amen, Yalla moƴƴin faale moodi an on, Yalla moƴƴin ko woni naatude kon diina Islaamu, holla mo laawol feewungol. Miɗo torii Allaahu lanɗo on, on kutiiɗo.